Pour conjuguer un verbe au présent continu, il faut bien avoir en tête le present simple de to be. Ensuite, il faut pouvoir former la ing form du verbe principal. La plupart du temps, il suffit de rajouter ing à la base form, l'infinitif sans le tout. Mais attention au cas suivant. Si le verbe se termine par e, on le supprime avant d'ajouter ing, comme dans take, taking. Si la terminaison est ie, elle se transforme en y devant le ing, comme dans die, dying. Enfin, si le verbe se termine en consonne-voyelle-consonne, il y a 3 cas de figure. S'il fait une seule syllabe, on double la consonne finale, comme dans cut, cutting, sauf si c'est un W ou un X. Même chose s'il fait plus d'une syllabe et que sa dernière syllabe est accentuée, begin, beginning. Par contre, si la dernière syllabe n'est pas accentuée, on ne double pas la dernière consonne, open, opening. Maintenant qu'on sait tout ça, on peut conjuguer au présent continu. Dans une phrase affirmative, on aura le sujet, suivi par la forme correspondante de be au present simple, suivi de la forme en ing. Pour faire une phrase négative, il suffit de rajouter not au verbe be. Pour poser une question, on inverse simplement le verbe be et le sujet. Mais dans quel cas utilise-t-on le present continuous ? D'abord, pour parler d'une action en train de se produire, de situation temporaire. Elle est en train de dormir. Il est en train de travailler à son ordinateur. On l'utilise également pour parler d'actions prévues dans un futur proche. Il va aller danser ce soir. Et on l'utilise pour des actions répétitives et irritantes. Elle est toujours en train de rire de moi. Tiens, tu noteras que l'adverbe se place entre les deux parties du verbe. Certains verbes ne se conjuguent normalement pas au présent continu, ou alors ils changent un peu de sens. On verra ça en détail plus tard, mais retiens que ces verbes non continus sont les verbes de sens, ceux qui expriment qu'on aime ou qu'on n'aime pas quelque chose, les verbes qui expriment une connaissance, une croyance, une pensée, et des verbes comme be, have, want, need, seem, etc. Comme pour le present simple, certains mots doivent te faire penser au present continuous. En voici quelques-uns. Le présent continu n'a plus de secret pour toi.